Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe teupuwoe keupada Allah. Salawat dan salam keu Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meurumpok lom dengan Teungku Anwar Sanusi Channel. Oke, rakan-rakan bansa Aceh nyang lôn peumulia, pat mantong droeneuh beurada, baik nyang na di Aceh atau nyang na di luwa Aceh atau nyang na di luwa nanggroe, pat mantong droeneuh beurada. Oke, rakan-rakan, bak malam nyang sangat berbahagia raya nyoe, lôn neuk peugah bacut teuntang bendera Aceh, rakan-rakan beuh. Jadi, polemik bendera Aceh masih bergulir di pemerintah, baik di pemerintah Aceh atau di pemerintah pusat, yaitu pemerintah negara Republik Indonesia, rakan-rakan, ya. Jadi, syedara meutuwah bansa Aceh nyang lôn peumulia, adak jeuet khusus video nyoe beutrok cit geudeungoe lé Yang Mulia Teungku Malik Mahmud, Yang Mulia Teungku Haji Muzakir Manaf dan rakan-rakan mandum sebagai mantan TNA, baik TNA agam atau TNA inong nyang na di bumoe Aceh. Adak jeuet syedara meutuwah, supaya masalah bendera nyoe bék na lé polemik, bék na lé ureuëng-ureuëng nyang jidrop deungon keuadaan jipeuék bendera nyoe syedara meutuwah. Bendera dan lambang Aceh, adak jeuet syedara meutuwah, geutanyoe mandum tapeukureueng ego geutanyoe syedara meutuwah, yaitu tamundur seulangkah syedara meutuwah deungon tarobah keudeh bacut bendera nyan syedara meutuwah, supaya masalah bendera nyoe, supaya masalah bendera bintang buleuen nyoe syedara meutuwah hana dipolitisasi lé oknum-oknum bak 2024 nyang akan berlangsung pemilu lom syedara meutuwah. Karena tateupeue lé geutanyoe syedara meutuwah, oknum-oknum daripada partai lokal, baik itu Partai Aceh atau partai mantong, mereka akan menjual isu-isu bendera nyoe syedara meutuwah, rakan-rakan meutuwah. Awaknyan akan dipeubloe lom isu-isu bendera nyoe di ateueh mimbar panggung kampanye syedara meutuwah. Sehingga ureuëng-ureuëng geutanyoe, abu-abu geutanyoe, apa-apa geutanyoe, adék-adék geutanyoe, makcik-makcik geutanyoe akan tergiur dengan janji-janji nyang sot, seolah-olah awaknyan akan jeuet keu hero, seolah-olah akan jeuet keu peujuang bagi ureuëng Aceh syedara meutuwah. Padahai tateupeue lé geutanyoe bahwa masalah bendera dan lambang nyan adalah ka lheueh di-cancel atau ka di-cancel lé Kemendagri syedara meutuwah. Jadi geutanyoe mandum taböh ego teuh, baik mantan GAM, baik masyarakat Aceh, aneuëk syuhada, mari geutanyoe mandum taböh ego teuh syedara meutuwah untuk tarobah bacut bendera nyan, supaya bendera nyan jeuet tapeugét keulayi, jeuet tarancang keulayi, dan jeuet tapeuék disinoe di bumoe Aceh syedara meutuwah. Deungon tapeukureueng bacut ego geutanyoe, mungken geutanyoe akan jeuet tapeuék bendera nyan syedara meutuwah. Jadi, hana teujadi lé isu-isu, hana teujadi lé isu-isu lé ureuëng-ureuëng nyang akan dipeubloe lom masalah isu bendera, isu lambang bak 2024 nyan. Jadi geutanyoe tarobah keudeh bacut bendera nyan syedara meutuwah. Supaya peue syedara meutuwah? Bék tieb-tieb thon geutanyoe, tieb-tieb thon ureuëng tanyoe, ureuëng gampông dipeungeut lé oknum-oknum nyang jineuk calon droe geuh syedara meutuwah, bék keu DPRK, keu DPRA, atau keu DPR RI, macam-macam jipeungeut geutanyoe syedara meutuwah, dipeugah bah bendera, bah lambang. Na nyang peugah jineuk puwoe kantô PBB keunoe u Aceh syedara meutuwah. Karena peue syedara meutuwah? Karena awaknyan jiteupeue geutanyoe jeuet jipeungeut syedara meutuwah. Karena masalah nyan hana seuleusoe. Tapi ketika masalah bendera dan lambang nyoe ka seuleusoe syedara meutuwah, maka geutanyoe hana jeuet jipeungeut lé ngon isu-isu bangai lagée nyan syedara meutuwah. Maka nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, lôn neuk peucarông mandum bansa Aceh syedara meutuwah. Mari bansa Aceh mandum syedara meutuwah, tameusapeue kheun, tameusapeue pakat syedara meutuwah, supaya bendera nyan taubah keudeh bacut, yaitu taböh keudeh garéh-garéh putéh atau garéh itam nyan syedara meutuwah. Kenapa syedara meutuwah? Kan hana galak teuh syedara meutuwah keu garéh-garéh meutuwah nyan syedara meutuwah. Tetapi demi geutanyoe bék sabe teumakan isu-isu nyang sot, demi geutanyoe, demi bansa geutanyoe bék sabe dipeungeut lé oknum-oknum nyang meurasa droe pahlawan syedara meutuwah. Jipeugah nyoe, jipeugah jih. Padahai nyan mandum hana lé seumiké syedara meutuwah. Ka jeuet mantong video nibak malam nyang berbahagia raya nyoe syedara meutuwah, supaya droeneuh deungon lôn sama pendapat dan sama-sama geutanyoe tamupakat dan Aceh nyoe saboh saat jeuet takalon akan na bendera syedara meutuwah deungon tamundur bacut ego geutanyoe syedara meutuwah. Jadi hana teupok deungon undang-undang nyang na dalam negara pemerintah Kesatuan Republik Indonesia nyoe syedara meutuwah. 'Oh noe mantong supaya droeneuh nyang setuju atau droeneuh hana setuju dengan pendapat lôn, jeuet neukomen di miyueb video lôn syedara meutuwah. Jeuet neukomen dengan kata-kata nyang jroh supaya geutanyoe jeuet taberdiskusi syedara meutuwah. Oke, 'oh noe mantong sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk tuwoe neu-like, neu-subscribe dan neukomen, karena lôn akan lôn peugah lom video nyang leubeh gèt lom ukeue syedara meutuwah.